Nii, aga meil on siin, kuna meil on jälle aega, siis meil on eelmisest ettekandest lisaks Berhile on siin ka Ülikooli Kliinikumi ja Ida-Tallinna Keskhaigla esindajad, et kelle vastutusel on siis see, et patsiendi, räägime konkreetselt aneemiast, et patsiendi aneemia saaks siis enne lõikust käsitletud, et patsient jõuaks lõikusele, et see aneemia oleks korrigeeritud, tema lõikus ei jääks ära, operatsioonitoas ei jääks tühja auku, operatsioonitubade kasutus, personali kasutus oleks ökonoomne ja patsiendile oleks tagatud ka nii-öelda kiirem paranemine ja väiksem tüsistuste teke. Et kelle käes on pall, kelle vastutus see on? Julia ja Maria, äkki, et osalete. Et kas me saame panna vastutuse sellele arstile, kes on patsiendi pannud operatsiooni järjekorda? Kas me saame vastutuse panna sellele õele, kes 6-8 nädalat enne plaanitavat operatsiooni peab seda haiget vaatama? Või võime me mingi osa vastutust panna ikka patsiendile ka? No, palun. No, te võite sinna minna. Sisearstina on mul ikkagi nagu väga lihtne öelda, et lõppkokkuvõttes vastutab ortopeed. Et selles mõttes, et... Ortopeedid on vihulas täna. Et nemad, jah, täpselt, et neid siin täna ei ole. Ja et põhimõtteliselt on niimoodi, et kui see patsient ikkagi operatsioonile jõuab, siis oma allkirja sinna lõppdokumendile alla panen ortopeed. Ja ükskõik, kui palju me ka ei punnitaks, siis mingi protsent patsiente ikkagi läheb meil sellest sõelast läbi. Et ma ei tea, kuidas see juhtub ja ma ei arva, et siin on kuidagi, et see oleks üldse mingi korruptiivne tegevus, aga kuidagi ikkagi mingisugune protsent patsiente pääseb nendest kõikidest erinevatest etappidest läbi. Sa mõtled, mida? Et ei käi õe juure, see on operatsioonipäeval lõpskoha nõua peal. Jah. Okei. Aga ma arvan, et eks me kõik vastutame. Patsient vastutab, perearst vastutab, väga oluline koht. Tegelikult need patsientid, eriti vaadates praegu seda raviteekonda, nad lihtsalt ei tohikski jõuda üldse juba sinna... Noh, nagu haigla korpusesse põhimõtteliselt sellepärast, et need e-konsultatsioonid, need peaksid olema tagasi lükatud juba. Et selles mõttes vastutab näiteks patsient ja perearstest seal juba eelnevalt. Kommentaare? Mall? Oota, Mall, mikrofon kohe tuleb siin, teised ei kuule, meie küll, aga... Nii, mina, aitäh, väga praktiline ettekanded olid, aga mina olen perearst väikemaalist ja mina kasutan põhiliselt teekonda ülikooli oma patsienti saatmiseks. Ja ma tahaksin öelda, et ma imestan, et jõuavad patsientid siis haiglasse, kellel on aneemia, et me ei saa ju ühtegi saatma hakata kii, kui tal ei ole see hemoglobin korras. Et kõike me seda teeme, uurime, teeme seederakti uuringud, kõik, mida iganes, et see välja selgitada enne me kedagi sinna ei saada. Küsimus oli mul veel enne jäi küsimata, et kui vana see röntgen pilt peab olema. Et ülikool ütleb, et mitte vanem kui 6 kuud. Arvan, et siin sisearstid vastamellele vastata ei oska, mis see liige see röntgen pilt. Ei, tegelikult on niimoodi, et meil ikkagi see, jah, mitte vanem kui 6 kuud ja see, et me ei dubleeri ka neid pilte, et kui sellel patsiendil on need pildid tehtud, siis me ei suuna neid uuesti, kui ortopeed just ei pea seda mingil põhjusel vajalikuks, et siis õde ei suuna uuesti neid röntgenisse. Aga kuidas ikkagi need aneemiasõelaste patsiendid läbi lähevad, siis jah, kui ma uurisin natukene
selleks ettekandeks, et kuidas perearstid näevad seda, siis mul üks sõbranna, kes on iseenesest Tallinna perearst, aga on aktiivne, siis perearstidel ma saan aru, et on juba aktiivne list, et siis ta ütleski, et aga tundub, et Tartu perearstidel on palju raskem, et nende saatekirju saadetakse märksa rohkem tagasi. Võib-olla konkurents Tallinnas on suurem, et on mitu kolm opereerivat haiglat ja et võib-olla me tahame natuke rohkem neid patsiente endale saada ja me oleme, meil on võib-olla natuke parem võimekus neid patsiente ka oma süsteemis putitada, ma ütleksin niimoodi. Kas Juulial on üks kiire kommentaar Tartu poolt? Et jaa, tõesti, meil võib tunduda, et väga palju jääb ära ja nii, aga nagu ma mainisin, me probleem on just nende vana järjekorra patsientidega. Neid on tõesti palju, 5,000 to 6,000 vist need viimased. Ja nende järjekorra patsientid, need ongi need, kes lihtsalt korrigeerimata tervistega, lihtsalt ootavad oma operatsiooni ja kui me hakkame neid sõgalomeni öelda, siis nad tõesti sealt jälle läbi ei saa ja siis me saadame neid tagasi. Need, mis on raviteekonna poolt, need on enamasti kõik sobivad. Et sellised probleemid, just need vanajärjekorra patsiendid. Nii. Ja ma võib-olla kommenteeriks ka, et minu loengu fookus pigem oli siis kõik kirurgia, mitte siis ainult ortopeediline, et kuna Põhja-Eesti regionaalhaiglas on tõesti erisus, et meil on see suur onkokirurgia ja kardiokirurgia ja need on need aknad, need patsiendid, kes saavad vähemalt 6 nädala jooksul lõikusel, et need on need, kes siis jõuavad ka meie aneime kabinetti. Et kirurgid on nagu väga tänulikud, et kui see patsient onkoloogiline haige saab neoadjuvantset keemeravi ette, siis on meil kokkuleppe onkoloogidega, et ka nemad teevad siis iseseisvalt seda rauainfusiooni, aga need patsiendid, kes tulevad primaarsele lõikusele, siis need jõuavad meie aneime kabinetti aneime korreksiooniks. Et jah, et endoproteesi teekonnal patsiente me väga palju ei näe. Nii, aga aitäh esinejatele. Ja nüüd ole üks küsimus veel tagantreast. Oodake palun. Viimane minut. Anestesioloogia resident, olen küsin selliselt, et normaalkaalus mehe ja naise ringleva veremaht erineb umbes liiter. Ja 500 milliliitrine verekadu viib naisele siis proportsionaalselt suurema hemoglobiini languseni. Et miks me tõmbame naistele seda madalamat hemoglobiini aksepteeritavat piiri, kui see toob neile kaasa suurema transfusiooni tõenäosuse? Näiteks Saksamaal on piloteeritud meestele ja naistele sama hemoglobiini väärtus. Aitäh! Jah, see meil oli Rein Kruusatiga teemaks, aga tema tõsatas selle küsimuse, aga täna hetkel me oleme selle juhendi nii koostanud, et me teeme selle erisuse sisse. Et me rakendame seda juhendit ja vaatame, millised on tulemused ja kui on vaja tõesti seda muuta, siis me tõstame ka naistel 130 peale. Nii, aga aitäh! Ja...